Адунеи аҿы имаҷҩым збаҩхатәра иахылҿиаауа азанааҭ зыԥсҭазаароу, ус еиԥш иҟоу дыруаӡәкуп Никәала Кәыҵниа. Москватәи алитературатә институт даналга анаҩс зны аус иуан Аԥсуа радио адикторс. Никәала Кәыҵниа убасгьы редактор хадас даман ажурнал «Алашара», напхгара азиуан Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба иҳәеит Никәала Кәыҵниа еиԥш иҟоу апоетцәеи ашәҟәыҩҩцәеи рџьабаа ахәашьара шуадаҩу. Џьабаа даараӡа ирацәоуп Аԥсны аԥсуа литератураҿы. Шәарҭ ианакәызаалакгьы, Совет мчы аныҟаз аума, Совет мчы анхыбгала ашьҭахь ҳазҭагылаз абри агәаҟра, ашоура, зехьынџьара шәалахәын, зехьынџьара шәыԥхьагылаҩын. Иахьагьы иҟашәҵо маҷӡам, ҳажәлар гәахәарыла ирыдыркылоит шәара шәусумҭақәа. Никәала Кәыҵниа 80 шықәса шихыҵызгьы, инапы злаку арҿиара аус ԥкра амаӡам, иахьагьы аус рыдиулоит аҩымҭақәа. Исылшоз ахәыҷы ҟасҵеит, иҵегьы касҵақәар сҭахуп, сахьыгӡозар, ҳазшаз иҭабуп ҳәа исҳәоит, аранӡа, са сықәраҟанӡа имааиз шаҟаҩ ыҟада, шаҟаҩ ҳаԥхахьада, 80 раҟынӡа сааит, схы-сыхшара анахь-арахь хар сымаӡамкәа сыҟоуп. Аус злоу абри сгәы иҵхо, иҩны исзышьҭоу аԥхьаҩцәа рҟынӡа исызнагозар, убра шәара ацхыраара сышәҭоит, иҭабуп ҳәа шәасҳәоит идуӡӡаны. Никәала Кәыҵниа убасгьы аиҭагара аус инапы алакуп. Иара иҩымҭақәа атәым бызшәақәа рыла еиҭагоуп. Аԥсуа литература иаҵагылоз аҿар ацхыраара рызҭоз дыруаӡәкын аиубилиар. Ҳара зынӡаск ҳҿарацәан. Никәала Кәыҵниа иеиԥш иҟоу, еицырдыруаз ашәҟәыҩҩцәа рҿы ҳаннеиуаз, ҳанидикылоз, абас икылыршәшәаанда, дигәцаракны, ҳгәы шьҭихуа, абас раԥхьа ҳԥылақәаз дыруаӡәкуп. Аиԥылара ахыркәшамҭаз Аԥсны Ахада ҩаԥхьа аиубилиар имшира идныҳәало агәаларшәагатә ҳамҭа ииҭеит. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.